Ere, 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 toki doya. Bogi doya. Para ko sayuk dul to. Ngo pa dobun tiya. Ki hore? Action. Tinggal ko ano logote poring ko kusin daman. Isoro, isoro, eloro tone, tare motone, katin nang kola amur si tone. So, hello guys, kumríksudung appíng Mising réngamém, ngok YouTube channel sopé kumríksudung. Silokké airupé kapokangané aní video sopé. Guys, ngo médung jitu mélokké nok mélíngnam. Sémín opannané tuptamna Mising short movie dém takamé ngok subscriber ajon kídaré katopubong émna. Kintu guys, logote silo deobar longé sokké lékoda ngoluk Mising short movie ko start dungkung opan doiké turing. Jitu nolu ayangém bitoné kapé turing na Mising short movie do. Hérémé lékoda ayangém bilangkung sé opan doiké turing émna Mising short film so. Guys, odokké supak ngolukké shooting dé dungkung so kum supak orta supak ngolukké second day so gíyebon. Aru guys, agom apir ko luboi je siro ngolu sé film sim start do marapé ngolu duruni ager ko ika ortat kokang kéreng kokum sokel ngolu morton korka jate film sé kapé édíkoi ngasod dagom complete hobo lage aru appíng réngam no ayang bip lage émna ngolu kokang kélé dé morton apa apuko bika logote dolong tani émsin morton apa apuko bika film sé complete hobo lage ngo édémpé asha koru jate film sé complete gela porda langka nangkop lage édémpé asha koru. Guys, siro ngolu shooting sim start do marapé first scene dém ngolu so ikotka first scene sim ipai maro mane so duli dé dak. Gotike duli dépé duli dé momap dopé ngolu kokang kélé dém gogela. So asém kangmoka odokké duli dé sin démap kangkum. Mane bohut mane ir kanang na so tokidar bogidar yorké buk jitu opan doi buluk tinjon tedgela so poisang kogol dura mikolo mane pura ir kanungai. Are, are, kapil kap dun yo, kapil kap dun, kapil kap dun. Ngolu kinma. Poisangko lagidak. Apa kinar ma semul purin kokang domang, ngolukém bin kokon tani dodo. Satu, satu, satu. Koko ebung, koko ebung. Koko ebung, koko ebung. Kai, kai, kai. Gereng aku. Kai, kai, kai. So guys, odokké first of all, kangkin sopo odok sé ngolukké tato. Tato ngolu mili gela siro first scene dém ngolu tel alerui to shooting got pongka. Odokké alerui to sé tato ngolu ko wongka. Odokké tato ka wan nik soduna jene op tokidoi aru bogidoi. Tokidoi bogidoi ré jene bukle no ko wong bon aru odokké sé tato muna loi anise. Sé muna sé mane bu ali olok dugaon na gi kuna. Dugaon na gerak kore odokké de ngolukké aji bu pura bum kong koribo aru. Tato tat poi na. So, kapé turing na Mising short movie na, no leg len kabai. Len kabai. So, pa dubar ko len yikubo mana. Sasin da kam masulan. Ngo asin sé, apun ngo maya bilang aman marang ngo pak, lakosin len kumar, tothapitu ngo amin mo opan doyém ta. Ngo asol amin dolu la dibom nang na. Ar kaso film so dung. Film so opan doyém. Opan doyém na dung. Opan doyém kaso turing ngo bana. Aipé kap kandak aru aipé gir kandak sin. Ngolukké jib ready lo. Ha, jim kudo ko. Ha, jim kudo ko. Supak odokké aja ko bamole supak film ngolukké shooting start hobo aru. To bulang ohung na milbo pikha bona si. Ma, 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 kapé no doyém dotok, okologe para. Enekua. Ma, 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 okologe panggel doyém dotok, doma amul sitok. Ma, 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 no. Ma, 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 ngo érém bulum kinma. No okologe panggela kapé dolaron to sutok, ngo érém bulum kinma. To guys, odo hiyot appíng kolopé eta request thakil je sé ngolukké opan doiké turing émna Mising short movie dém lomdanna ngolet godo appíng runé píné kolop tunga tunga rana kumnik bila, karon ngolu bohut chesta korisu dolung réngam kumsugel eta 1.5 ghontian film komram dosin eta sadharon nohoi, etu osadharon kam, holeu ngolu chesta korisu noluk keralop lomdanna sé film sé ngolet godo pé. Mane prai 1 mah man lagibo dego lagi dagom, kintu ngolu Bihu agot so poda pigel ngolu dolungém lengkai kung eya ngoluk aha ase, jate ngoluk aha ase lomdanna puron hobo lage, tar karone appíng odo hiyot kumdanna rungo, nolu si runé píné kumnik bilangka. Sa silolok, so gunga, next video ako ríksudangkubo.